الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматияб жамагӀат, хириял диналъул вацал, иншааллагь, жакъасеб нилъер вагӀза нилъеца баян гьабун рехсезе буго фадлу мажалисил гӀилм, гӀилмуялъул мажлисалъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ. ХӀакъикъаталда нилъеца гьаб гӀилмияб мажлисазул дагьаб бицинчӀо нилъер вагӀза-насихӀатазда, дарсазда жаниб ва гьединго нужедаги гӀемераб телевизор, радио, газеталдасанги бихьун, рагӀун, цӀалун, лъан нужедаги гьеб батула, кин бугонаниги, дол кӀудиял чагӀаца абухъе, матӀуялдаса бацӀцӀараб хӀур гӀадин букӀине те жакъа нилъер вагӀза-насихӀат, жиб-жибиги цӀикӀкӀунеб нилъеда жаниб гӀилмуги гӀакълуги лъайги. Хириял диналъул вацал, мажлисазул гӀилмуялъул хиралъиялъулин абунани, жакъа къоялда жаниб нилъеца гӀемер бициналъе гӀилла щай кколеб бугилан абунани, щайгурелъул гьаб заман буго нилъеда жиб лъалеб, хӀакъикъаталда гӀилмуги, гӀалимзабиги ва гьединго лъикӀаб квешабги цӀикӀкӀунеб заман буго гьаб. Ва амма нилъ балагьараб заманалъ, гьаб гӀилмуялдаги, гӀилмуялда рекъон гӀамал гьабулел чагӀаздаги, чан чиха вугев жакъа рузманалдаги вачӀун, рузманалда жинда рагӀараблъун бугеб цо цӀияб жо вагӀза-насихӀаталъухъги лъикӀ гӀенеккизеги гӀенеккун, гьеб жинда цӀияб рагӀараб жоялда гӀамал гьабулев чи. Нилъеца дагьаб бицинчӀо, хириял диналъул вацал, жамагӀат гьабун как баялъул хиралъиялъул, нилъеца дагьаб бицинчӀо рузман къоялъул хиралъиялъул ва гьединго жибго рузман какалъул хиралъиялъул. Ва амма нилъ балагьанани, чан чиха нилъер жив рузманалде вачӀунарев вукӀарав, яги жив какде вачӀунаревго вукӀаравлъун вугев чи, жив рузманалде ва гьединго какде вачӀине жив лъугьарав. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьел дагьал гуро нилъеда ратулел гьечӀо, хӀакъикъаталдаги къойидаса къойиде цӀикӀкӀине кколеб заманалъ нилъер гьоко исламалъул нахъе гирун ин бугилан абун, гьединаб хӀал буго жакъа нилъ бусурбабазда жаниб. عن أبي واقد الليثي ясдасан бицунеб буго, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما هو جالس والناس معه, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьадинан цо гӀодов чӀун вугеб заманалъ ва гьединго асхӀабзабиги гӀадамалги сверун аварагасда ругеб заманалъ цо лъабго къокъа тайпа гӀадамазул бачӀанила. ТӀоцебесеб тайпа къокъа гӀадамазулин абунани, гьезда цо гъоб хӀалкъаялда жаниб цо чӀобогояб бакӀал батанила. Гьагъаб чӀобогояб бакӀал жодода бихьун батараб мехалъ, гьагъаб бакӀалдаги ун гъол гӀодор чӀанила. КӀиабилеб тайпайилан абунани, гъол цо дагьал гъоб хӀалкъаялдаса нахъехун, ай нахъегӀан гӀодор чӀанила. Лъабабилеб тайпайилан абунани, гъол гъуре гъозухъеги балагьун нахъ руссун анила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьанжин жинца бицун букӀарабщинаб жо лъугӀараб мехалъ абулеб буго гъозде: «ألا أخبركم عن النفر الثلاثة?» Нужеда бицинищила гьагъаб лъабабго тайпа гӀадамазулин абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебесеб тайпа гӀадамазулин абунани, гьел чагӀи ругила жал Аллагьасдеги руссарал, Аллагьги вокьулел, гӀилмуги бокьулел, гӀилмиял мажлисалги рокьулеллъун ругел гӀадамал, жал жив БетӀергьан Аллагьги жодода руссараллъун ругел гӀадамал ругел гьел. Ай, гъол мажлисалда жал гӀодор чӀарал чӀобогояб бакӀалги батун. Гъол дагьал нахъегӀан чӀарал гӀадамалилан абунани, «فاستحيا من الله أن يؤذي الناس فاستحيا الله منهم». Гьел чагӀи ругила жал гӀадамазе зарал гьабизе бокьичӀогойилан абун дагьал нахъегӀан чӀарал, жал ай гъоздаса нечарал, БетӀергьан Аллагьги жододаса нечарал гӀадамал. وأما الثالث, лъабабилеб тайпа гӀадамазулин абунани, «فأعرض فأعرض الله عنه». БетӀергьан Аллагьасдаса жал руссарал, БетӀергьан Аллагьги жододаса руссараллъун ругел гӀадамал. Ай жал гӀилмияб мажлисалдаги щун, гьеб мажлисалдаса жал нахъе араллъун ругел гӀадамал. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, мисалалъе, гьаб гӀилмияб мажлисалъулги гӀилмуялъулги хиралъи абунани, гьеб гьелъул хиралъи буго, мисалалъе босун, нилъ цо хӀакъикъаталда цо меседил цо рокъоре жаниреги лъугьун, нужеего бокьараб жо гьагъаб бакӀалдаса босейиланги абун, гьеб бакӀалдаса нилъ хӀакъикъаталда щибниги жо гьечӀого, нилъ жоги босичӀого къватӀир рачӀараллъун ругел гӀадамал, ай гъол нахъ руссараллъун ругел гӀадамал. Гьединго, хириял диналъул вацал, Лукъманица абулеб буго жиндирго васасде: «يا بني إذا رأيت قوما», дуда цо къавм бихьараб заманалъ, жодоца ТӀадегӀанав Аллагь рехсолел, мун гьел гӀадамазда аскӀове а, мун гьел гӀадамазда аскӀов гӀодовги чӀа, мун гӀалимчи вугонани, хӀакълъунго гьеб гӀелмуялъ дуе мунфагӀат гьабилилан абун. Ва амма мун цингиги жагьилав вугонани, гьеб жагьлу дур жегиги цӀикӀкӀинилан абун. ГӀилмуялъ хӀакъикъаталда, хириял диналъул вацал, нилъ цо дагьабниги жо жакъа нилъеда лъалеб бугодани, гьеб гӀилмуялъ нилъее мунфагӀат гьабичӀого букӀунаро, нилъ жагьилзабазда гьоркьор ккананиги. Ай, жал цингиги Аллагьасукьаги хӀинкъуларел, хӀарам-хӀалалги жодоца батӀа бахъуларел гӀадамазда нилъ аскӀор ананиги, хӀакъикъаталда, хириял диналъул вацал, гӀилмуялъ нилъее мунфагӀат гьабизе бегьула. Амма щибниги жакъа нилъеда лъалеб гьечӀонани, нилъ гъодинан жагьилгоги ругонани, гъоб жагьлу жегиги цӀикӀкӀун гурого, нилъее гъолъ ай мунфагӀатги пайдаги гьабуларила. Гьединго, хириял диналъул вацал, عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, жинда салат-салам лъеяв аварагас абуна: ХӀакълъун ТӀадегӀанав Аллагьасе ругила лагъзал ракьалда тӀад, ай малаикзаби ругел ракьалда тӀад, жал хьвадул рукӀунел ругел малаикзаби. Гьезги цингиги гӀилмиял мажлисал рукӀунел гьез тӀалаб гьабулел. Гьезда цинги цо гӀилмияб мажлис, Аллагь рехсолеб цо зикру бачунеб бакӀал жодода бихьараб заманалъ, гьез абулила: «Гьалумму, гьалумму», – абун, ай нуж рачӀайила гьанире, гьанир ругел гъол Аллагь рехсолеллъун ругел гӀадамалилан абун. Гьел цингиги гъол гъура гӀодор чӀараб заманалъ, гъол цингиги гӀилмияб мажлисги лъугьун, жал гъол малаикзаби зобалазда рахараб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьас гьикъулел гъол малаикзабазда. قالوا, БетӀергьан Аллагьас гъозда, ай, قال الله تعالى لهم, БетӀергьан Аллагьас гъол малаикзабазда абулила: «Нужеца щиб жо гьабулел жиндир лагъзал танилан?» – абун. Гьебмехалъ гъол малаикзабаца абулила: «Я Рабб, я БетӀергьан Аллагь, хӀакълъунго гьез дуе рецц гьабулел, тасбихӀ гьабулел, зикру бачунеллъун танила гьел дур лагъзалилан», – абун. БетӀергьан Аллагьас абулеб буго малаикзабазде, гьез жиндир лагъзадерица щиб жояла жиндаса гьарулеб бугилан абун. Гьебмехалъ абулеб буго, гъол малаикзабаца гьез гьарулеб буго аль-жанна, алжан гьарулеб бугила гьез. БетӀергьан Аллагьас гьикъулеб буго, гьезие гьеб алжан бихьун букӀанищ дила? Бихьанищ дила гьезда гьеб алжан? БихьичӀилан абулеб буго. Бихьун букӀарабани гьезда гьеб алжан, кигӀан гьез гьеб гьаризе букӀараб? Щиб жо дила гьез гьабизе букӀарабилан абун гьикъулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас гъолго малаикзабазда. Гьебмехалъги гъол малаикзабаца абулеб буго: «لكانوا أشد لها طلبا وأشد عليها حريصا». Гьез гьеб жегиги цӀикӀкӀун гьаризеги букӀанила, жегиги цӀикӀкӀун гьелде хъантӀараллъунги рукӀине рукӀанила гьел. Гьебмехалъ сундалъунила гьез гьеб цӀуни гьарулеб букӀараб жиндасилан абун, гьебмехалъ малаикзабаца абулеб буго, гьез цӀуни гьарулеб бугила жужахӀалъул цӀаялдаса. БетӀергьан Аллагьас гьикъулеб буго, гьезда гьеб жужахӀалъул цӀа бихьанищ? БихьичӀин абун гъоз абураб мехалъ, бихьун букӀарабани гьезда гьеб жужахӀалъул цӀа, щиб жо гьез гьабизе букӀараб? Гьебмехалъ малаикзабаца абулеб буго, жегиги цӀикӀкӀун дудаса цӀуни гьаризе букӀана гьеб жужахӀалъул цӀаялдасилан абун. Гьелцинги жегиги гъол малаикзабаца абулеб буго: «Я Рабб, я БетӀергьан Аллагь, гьезда гьоркьоб бугила цо чи, жив гьеб мажлисалда вачӀиналъул ниятги букӀинчӀила гьесул. Гьадинго жив къотӀун цевесан гьезда аскӀов садилеб мехалъ, гьезда аскӀов гӀодов чӀун вугев цо чи вугила гьезда гьоркьовилан», – абун. Гьесул хӀал щибин абун гьикъараб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «هم القوم لا يشقى جليسهم». Гьеб бугила къавм, ай гьединаб гьеб мажлисалда ракӀараралъун ругел чагӀи. Гьединаб къавм бугила гьеб, жал жодода аскӀов гӀодов чӀарав чи щив вугонаниги жив къосун кколарев. Гьелдаса нилъеда бичӀчӀуна, хириял диналъул вацал, гӀилмияб мажлисалдаса нилъее бугеб натижа, гӀилмияб мажлисалдаса нилъее бугеблъун бугеб пайда. Жакъа нилъеца хал гьабе, нилъ цохӀо рачӀуна рузманалде. Нилъер цоги цо мажлис жо бугонани, яги росдал мавлид бугонани, гьадинан нилъ ракӀарулеб бакӀал гьеб буго нилъер цохӀо. Амма жакъа руго гӀезегӀан дарсалги, гӀезегӀан мажлисалги нилъер росулъ букӀананиги, гьеб бакӀалда шагьаралда рукӀананиги, гьеб гуребги нилъер букӀуна республиканский уровеналда бугеблъун бугеб гӀилмияб мажлис, Дагъистаналъулго гӀалимзабиги ракӀарун гьеб мажлис гьабулеб. ХӀакъикъаталда, хириял диналъул вацал, нилъеца хал гьабунани, Северный Кавказалда, Россиялда ва гьединго гьанчи гъол бусурбабазул улкабазда жаниргицин гьаб Дагъистаналда гӀадинан, алхӀамдулиллагь, дица Аллагьасе рецц гьабула, гьеб дагӀватги динияб идараги хӀалтӀулеб къагӀидайилан абунани, цониги бакӀал дуниялда гьечӀилан абун. Щайгурелъул щибаб сордойил ва гьединго щибаб анкьица ва гьединго щибаб моцӀалъ, хӀатта гьаб лъагӀел свери гьаб цингиги динияб идаралъ мутагӀалимзаби Россиялда рукӀананиги, Россия гуреб, Украина, Белоруссия, жиб Россиялдаса къватӀирхунги дагӀваталъе ритӀун рукӀана гьаб РабигӀул-аввал моцӀалъ. ГӀага-шагарго 400 гӀанасев чи. Нужеца халаб дагьаб жо щиб бугеб, 400 гӀанасев чи, жакъа нилъеда гъоб цо берзухъго чӀоларо. Мисалалъе босун, нилъеца гьарулел мавлидалги, нилъер цингиги гьарулел мажлисалги, амма нилъерго чи цо Россиялдеги ун, дова нилъер Дагъистание ватараб мехалъ доба дагӀват гьабула, доба кӀалда дол дора ругел бусурбабазе хӀакъикъаталда рузман балев Дагъистание ватараб кутакалда нилъ рохула. Щай цо чияс, цинги цо гӀолохъанав васас абун букӀана диде, гьадин цо харбида жаниб жиндирго бицин дошулареб мехалъ, армиялда жив вугеб заманалъ дида дол болъонал, гӀемерал болъоназул фермаби жалги, гӀемерал жалги рихьун, цо къвалъ жинде дир гӀиялъе жо бихьанила, гӀиялъе жо бихьараб мехалъ жив цо дагъистанияв вихьарав гӀадин воханила. Гьецинги гьединаб хӀал букӀуна, хириял диналъул вацал, нилъерги гьединан дагъистаниял нилъеда ратаха Украиналда, рата нилъеда гьел, цинги Белоруссиялда, гьеб гури цогидаб бакӀалда Дагъистан ккун къватӀирхун ратани кутакалда рохизе бачӀуна. Цингиги гьелдалъун гьеб дагӀват абураб жо, хириял диналъул вацал, аварагасги ва гьединго дагӀват асхӀабзабацаги, табигӀинацаги, жакъа имам Шамилида, рахӀимагьуллагь, ва гьединго жакъа къоялъ ругел устарзаби ва гьединго динияб идаралъе жиб течӀеб гьеб дагӀват, иншааллагь рахӀман, къиямасеб къо чӀезегӀан, имам Магьди вахъинегӀан, имам Магьди вахъун хадубги гьеб дагӀват букӀине буго. Имам Магьди щай бицараб? ХӀакъикъаталда гӀемерав чи вуго, хириял диналъул вацал, суал бачӀуна, гъобго гӀелмияб мажлис гьарукъананиги ва гьединго ниж имамзабазеги кьол суалал, имам Магьди кида дила вахъин вугев? Аварагасухъе вачӀуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къвалъ цо чи. Ва аварагасдаги абула: «Я Бичасул авараг, я Расулаллагь, мата ссагӀа?» Я Бичасул авараг, кида дила къиямасеб къо чӀезе бугилан абун. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосде: «Дуца щиб жо дила хӀадурун бугеб гьеб къиямасеб къо чӀеялде?» Къиямасеб къо чӀела, чӀараб мехалъ доба нилъеда БетӀергьан Аллагьасда цере рахъараб мехалъ, нилъер дуниялалъул рокъор гьарурал гӀамалазулъ доб анализги жоги гьабизе байбихьараб мехалъ, ле гьеб мехалъ дур доба, добе босизе щиб жо бугин абураб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъов чиясда гъос абулеб буго: «Я Бичасул авараг дила, хӀакълъунго жиндир цо гӀемер рарал какалги гьечӀила, ккурал кӀалалги гьечӀила, гьабураб цо лъикӀаб гӀамалги гьечӀилан абун, кин бугонани жиндие Аллагьги аварагги рокьулила». Гьединан абулеб буго чияс. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Анта магӀа ман ахӀбабта». Мун дуе вокьарав чигун цадахъ вукӀине вуго. Дуй щив дуниялалъул рокъов вукӀун ватаниги, гьеле вокьарав чигун цадахъ вукӀине вугилан абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва сахӀабиясда. Амма, хириял диналъул вацал, нилъер суал: имам Магьди кида вахъин вугев? Имам Магьди вахъараб мехалъ дуца щиб жо хӀадурун бугеб? Гьелъ гьеб суал дица диего кьолго цебесеб иргаялда. Имам Магьди вахъараб мехалъ, имам Магьдида цеве нечолеб хӀалищ дир бугеб, яги имам Магьдил хьолболъа вукӀине мустахӀикъав бихьинчищ дун вугев? Кьеха щивав чияс жинди-жинди гьеб суал. Жакъа нилъеца гьабулеб гӀибадатги, жакъа нилъеца гьабулеб тӀагӀатги хал гьабураб заманалъ имам Магьди вихьулеб бакӀалъцин рукӀине нилъ мустахӀикъал чагӀи гьечӀо. Имам Магьди жакъа нилъее, цинги гӀалимзабаца абухъе, хириял диналъул вацал, динияб идаралъул, цингиги муфти АхӀмад-хӀажи афанди жакъа къоялда жанив, цингиги жакъасеб заманалъул Магьди гьев вуго. Гьеб гуребги гьез цингиги толел районный имамзаби руго. Росулъухъ имам вуго, жив битӀараб хӀакъаб жо халкъалда жинца малъулев ватанани, малъулев ватичӀони гьевги гьечӀо. Гьецинги, хириял диналъул вацал, имам Магьдица малъизе бугебщинаб жо жакъа БетӀергьан Аллагьасул амруялда нахъги рилълъине, хӀарам гьабураб жоялдаса рикӀкӀалъейилан абун халкъалде щвезаби, гьеб буго имам Магьдилги анищ, гьеб буго имам Магьдилги жиндир БетӀергьан Аллагьас гьесда жаниб лъураблъун бугеб, цинги миссия абулеб гӀурус мацӀалда. Гьеб кинабниги жо, хӀакъикъат гьеб буго, жакъа нилъ имам Магьди рачӀунелде ва вакилелде, загьирлъилелде, хириял диналъул вацал, нилъеда тӀад тарав, дун мисалалъе босун, районный имамасе, районный имам, цинги динияб идаралъе гьединаб къагӀида букӀин ккола нилъеда жаниб. Гьеб гьечӀегӀанса заманаялъ, жакъа росулъ бугеб жамагӀат имамасухъги гӀенеккичӀони, дун районный имамасухъги, районный имам динияб идаралъухъги гӀенеккичӀони, имам Магьди вахъаниги нилъеда жаниб пайда букӀунаро. Гьецинги жиб хурхараб, цоцазда хурхараб силсила бугеб жо буго гьеб. Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щвезегӀан, щайгурелъул нилъеца аварагасул хӀадис гурищ цӀалул бугеб, Къуръаналъул аят гурищ, хириял диналъул вацал, цӀалул бугеб. Жакъа нилъеда гӀемераб абула, бицун рагӀуна гьеб гӀилмиял мажлисазул. Жакъа чан чиха хасабун нилъер росулъ вугев гьев гӀилмияб мажлис бугин абун жинда рагӀараб мехалъ, щивав чиясухъ гӀадин кодор машинабиги руго, гьеб бакӀалда жинца къасд-ният гьабила Аллагьасе гӀололъун инилан абун. Унаро, амма нилъ уна, бокьарав цо хӀакимчияс ахӀул вугин рагӀанани, кутакалда къачӀа-къад абун хӀакимасухъги. Бокьараб нилъ цингиги бертазда ахӀул ругонани, хӀарамаб букӀа, хӀалал букӀа, батӀалъи нилъеца гьабичӀого, гьеб бакӀалда нилъ уна. Нилъ цинги цо хӀакимчияс букӀаниги яги бокьарав цоги рядовой бусурманчияс ахӀананиги, цо пикникалда вачӀа, шашлыкалда вачӀа, яги цо парить гьабизе вачӀайилан абун, гьеб бакӀалда нилъ уна. Унарищ? Унел рукӀиналдалъун, хириял диналъул вацал, нилъеца жакъа хал гьабизе кколеб нилъерго гӀамалазул. Жакъа нилъеца пикру гьабизе ккола, ва хӀакъикъаталда дунявияб ишазда жаниб дица бокьараб жо гьабизе хӀадурун вуго дун. Амма Аллагьасги аварагасги малъараб къагӀидалъ дица гьеб жо цо дагьаб нахъе бахъун тун буго. Нахъе бахъун тиялдалъун жинда цо къоялъ ГӀизраил малаикги тӀаде вачӀун, жиндир рухӀги босун, гьеб лахӀдуялъулъ лъураб мехалъ, гьеб мехалъ кватӀун букӀине буго. Жакъа чанги чи вукӀуна, хириял диналъул вацал, жидеда гьанже гӀелму тӀалаб гьабизги кӀодолъунги вуго, жидеда гьеб ракӀалдаги чӀоларо. ХӀакъикъаталда, гьел чагӀазе буго кӀудияб рохел, цо 90 абилеб соналда цебеккун букӀинчӀеб жо нилъее. 90 абилеб соналдаса хадуб нилъее БетӀергьан Аллагьас кьураб кӀудияб рахӀмат буго гьеб гӀилмияб мажлис. ГӀилмияб мажлисалда нилъеца гӀахьаллъи гьаби. ХӀакъикъаталда абулеб буго гӀалимзабаца, щив чи вугонаниги жив гьеб гӀилмияб мажлисалда анани, ولا يقدر على أن يحفظ العلم, жинда гьениб бицараб жо ракӀалдаги чӀолеб гьечӀонани, гьев чиясе БетӀергьан Аллагьас кьолила анкьго хиралъи. ТӀоцебесеб, ينال فضل المتعلمين, гьев чиясе БетӀергьан Аллагьас мутагӀалимзабазул хиралъи кьолила. МутагӀалимзабазул хиралъиялъул жакъа нилъеца бицанани, хириял диналъул вацал, гьаб нилъер мажлисалда жаниб, гьелъул бицун нилъеда лъугьунаро. Къокъ абун абила гьев чиясе мутагӀалимзабазул хиралъи Аллагьас гьев чиясе кьола. КӀиабилеб, гьев чи гьеб мажлисалда даимлъун вугегӀанса заманаялъ гьев мунагьадаса цӀунаравлъун вукӀунила. Лъабабилеб, гьев чи жив рокъосан къватӀив вахъараб мехалъ, Аллагьасул рахӀмат гьев чиясда рещтӀун букӀунила, гьеб гӀилмияб мажлисалда ине къватӀив вахъанани. Ункъабилеб, гьев чи жив гӀодов чӀанани гьев гӀалимчиясда аскӀов, гьеб гӀалимчи вугевлъун вугеб мажлисалда ругел гӀадамаздеги гьесде тӀаде рещтӀунеб рахӀмат гьездеги рещтӀунила. Гьеб рахӀмат щвезеги рес бугила гьесие. Щуабилебин абунани, гьев чи гӀенеккун вугегӀан заманалъ, жинда ракӀалда чӀечӀун вукӀи гьеб цо жо буго. Гьаб бицунеб жоялъухъ жив гӀин тӀамун гӀенеккун чӀун вугонани, гьев чиясе лъикӀлъаби малаикзабаца хъвалел рукӀунел. Жакъа нилъер чанги чи вукӀуна, хириял диналъул вацал, рузманалдеги гӀураб нахъа гӀодорги чӀун, кида гьадав чиясул рузман лъугьина, 20 минут кида лъугьинин абун пикруялда вукӀун ватила чанги чи. ЦӀикӀкӀарас гӀенеккун рукӀинги рихьула. Амма, хириял диналъул вацал, нилъеда гьаб бицунеб жоха, вагӀза-насихӀаталдасан, дарсалдасан, гьеб гӀилмияб мажлисалдасан нилъеда ракӀалда чӀолеб гьечӀонани, гӀицӀго Аллагьасе гӀололъун гӀенеккунани ругонани, малаикзабаца кири хъвалел рукӀунила. Гьединго, хириял диналъул вацал, щуабилеб, Аллагьас цингиги малаикзаби тӀамулила гьел чагӀазда гъоркьа куркьбал жал тӀиритӀараб, ай малаикзабаца сверун ккун рукӀунел гьел. Анкьабилебги, щибаб гьев чияс лъураблъун бугеб гади гьеб мажлисалда унеб, борхарабги гӀодоб лъуралъун бугеб гали рикӀкӀун Аллагьас гьев чиясул мунагь чурулила. Гьелдего тӀадеги жеги абулеб буго, жегиги анлъго хиралъи бугила, иншаллагь рахӀман, гьеб анлъабго хиралъи нилъеца хадур-хадур ругел нилъер мажлисалда ва гьединго нилъерго рузманалда Аллагьас хъван батани нилъеца рехсела. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, Аллагьас киназего нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца гьел гӀилмиял мажлисалда гӀахьаллъиги гьабун, гьелдаса пайдаги босизе. Гьел гӀилмиял мажлисалдаги рукӀун, нилъер гьенир араб мехалъ, кинабниги мунагьаздасаги рацӀцӀалъун, БетӀергьан Аллагьас жиндирго рокьулел лагъзадеридасан БетӀергьан Аллагьас щивав чи гьавеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.